Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi mai roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻihia te mau taeaʻe, te mau tuahine pāʻatoʻa, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi mahana ʻāpī faʻahou nō tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā, tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. I rotopū ia tātou te taeaʻe Papi Willie, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu te taeaʻe Tauhiti ʻo tē haʻapaʻo i te pitopito. E tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Tioti, e te mau rave ʻohipa atoʻa o tā tātou pū i teie poʻipoʻi. E hou rā tātou e ʻōmua ai tā tātou haʻapiʻiraʻa, e piʻo noa mai tō tātou pū i raro, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, Iehova, tē hinaʻaro nei māua e Papi Willie i teie poʻipoʻi i te tiʻaoro ia ʻoe tō mātou Atua, ʻia nehenehe ʻoe e pārahi vārua mai i rotopū ia mātou, ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi mai mai roto atu te arataʻiraʻa te Vārua Maitaʻi ia māua i teie poʻipoʻi, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa. E ʻia riro teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻaʻiteraʻa ia mātou tātaʻitahi, e aha mau rā te mau mea e au ia mātou ʻia rave i te mahana Tāpati. E ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa mai ʻō mai ia Ietu ra, nō te mea ʻua haere mai ʻoia i roto i teie ao nō te haʻapiʻi ia mātou te taʻata nei, e aha te mea e au ia mātou i te rave. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru nō teie mau hiʻoraʻa, māuruuru nō te mau maitaʻi, e ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatātoru te mau hoa here, tei niʻa iho tātou te ʻōparau tō mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa toru, e te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te Tāpati, e mahana nō te tiʻamā, e i roto i te Mareko i te pene 2, i te ʻīrava 27, te faʻahitiraʻa a Ietu tā tātou ia ʻīrava tumu nō te hepetoma nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa toru, ʻua nā ʻō ā hoʻi ʻoia ia rātou, i haʻapaʻohia te Tāpati nō te taʻata, e ʻaore te taʻata i haʻapaʻohia nō te Tāpati. ʻUa ravaʻihia te mana, te haʻapiʻiraʻa tumu, te haʻapiʻiraʻa mātāmua nō teie hepetoma nei, i muri mai nā tumu toʻopiti o te Tāpati, i muri mai e mahana nō te ʻaifaitoraʻa. E i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei i te Papi Willie, e i roto i te hiʻoraʻa o te puta Exodo i te pene 20, i te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 11, te Teuteronomi i te pene 5, e ʻua riro teie nau hiʻoraʻa, te mau faʻahitiraʻa, teie nau pāpaʻiraʻa, ei haʻapāpūraʻa ia tātou tē vai ra tō rāua ʻatiraʻa, i niʻa iho i te ture, ʻua riro teie ture ʻahuru ʻaore, ture nanea roa aʻe i roto i te oraraʻa o te taʻata, nō te faʻanavaʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻata, Papi Willie, e ʻua riro te reira ei maitaʻi nō tātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa. E nō reira, e Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, i teie upoʻo parau e mahana nō te ʻaifaitoraʻa, e ʻua riro ānei te reira ei mahana ʻoaʻoaraʻa nō tātou tātaʻitahi, Papi Willie? E, ʻoia, parau riʻi mātāmua. ʻIa ora na tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie uiraʻa, tē vai ra ānei te tūʻatiraʻa o tātou e tō tātou Atua i roto i teie mahana nō te ʻaifaitoraʻa, e parau tātou ē, nō te mea, ʻo te mahana anaʻe te reira tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia rave ʻāmui e te Atua i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho mai nō te mahana tāpati. E te mahana tāpati, e aha te mahana tāpati, mai tā tāua iho ā ia i paraparau inanahi ra. Te mahana tāpati ra, ʻo te hōʻē ia mahana faʻaearaʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻere nō tātou anaʻe, nō te taʻatoʻaraʻa ra o te mau taʻata ʻo tei ʻite i te Atua. E mai te peu e tē vai nei te tahi mau faʻaroʻo i roto i tō tātou fenua, e ʻaita tā rātou e niuraʻa i niʻa iho i te parau, e ʻohipa rātou ia. ʻAita rātou e māramarama, Papi Willie. ʻEiaha nō te mea ʻaita rātou e māramarama, ʻua haʻapiʻihia paʻi rātou i te haʻapiʻiraʻa a te faʻaroʻo. ʻEre, ʻaita rā i haʻapiʻihia i te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria. Mea taʻa ʻē te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria, mea taʻa ʻē te haʻapiʻiraʻa a te faʻaroʻo. E nō reira te rauraʻa o te mau manaʻo nō niʻa iho i te tāpati, i faʻatāpati ai te tahi pae tā rātou tāpati i te mahana mātāmua o te hepetoma, i parau ai te tahi pae nā te ʻĀti Iuta ra te reira mea, e ʻāreʻa tā te tahi pae ra, ʻaita roa ia. Nō te mea, ʻua niu noa hia te taʻata i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa a te faʻaroʻo, mā te ʻore e haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie parau, ʻoia hoʻi i niʻa iho i tā te Pīpīria i hōroʻa mai. ʻAhani te taʻata e haʻamauhia i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai, hōʻē ā tātou pāʻatoʻa tō teie nei ao. ʻAita e faʻaroʻo taʻa ʻē, nō te mea, nō roto mai i te parau nā te Atua. Te fifi rā i teie mahana, ʻua haʻapaʻo te reira i te mea tā te faʻaroʻo i haʻapiʻi, e nā reira atu tā te tahi, nā reira atu tā te tahi, e nā reira atu tā te tahi. Terā ia tō tātou fifi i teie mahana, i ʻore ai tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie puta faʻahiahia, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua, te Pīpīria. E ʻo teie anaʻe te puta e nehenehe e arataʻi ia tātou i te Atua ra. Tāpaʻo ia te tahi mau manaʻo nō te ʻōmuaraʻa i roto i teie faʻaitoitoraʻa tā tāua e rave mai inanahi ra. Teie nei, māuruuru nō te review, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau nō teie haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, e mahana nō te faʻaoraraʻa. Te uiraʻa, Papi Willie, e aha, tē vai ra ia te tahi atu ā tāpati nō te faʻaoraraʻa, nō te mea, i roto paʻi i te Isaia i te pene 58 i te ʻīrava 13, e ʻia taiʻo tāua i te Exodo i te pene 20 i te ʻīrava 8, tē faʻahiti pāpū ra te ture a Ietu, te ture a te Atua, e i roto i te ʻīrava 13, alors Ésaïe 58, verset 13, hein, la page 682, 92. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻia tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae te tāpati i te rave ʻore raʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro i tāʻu mahana moʻa, e ʻia parau ʻoe i te tāpati e mahana hinaʻarohia, e te ʻōroʻa moʻa a Iehova ʻia faʻaturahia, e ʻua faʻaturatura ʻoe i te rave ʻore i tā ʻoe ra mau peu, e ʻaore i ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻaore i parau i te parau faufaʻa ʻore. Papi Willie, i roto i teie ʻīrava e te faʻahitiraʻa o tā tātou upoʻo parau nō te poʻipoʻi, e mahana nō te faʻaoraraʻa, e aha paʻi te mea o te hōroʻahia, te rāveʻa o te hōroʻahia ia tātou, e au ia tātou ʻia rave, e ʻaore rā, e au ia tātou ʻia ʻore i rave. ʻEre? ʻOia. ʻIa tātara na tāua i te paʻi parau, i roto i te Isaia i te pene 58 e te ʻīrava 13. E faʻaueraʻa teie tā te Atua i faʻaue mai i te perofeta Isaia, ʻia faʻaara ia ʻĪteraʻera ē, ʻia ʻore ʻia rave i te ʻohipa i te mahana tāpati. Nō reira, te perofeta Itaia i parau ai ē, e tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae i te tāpati, te rave ʻore raʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro tiʻa ʻore i tāʻu mahana moʻa. Tō ʻoe hinaʻaro tiʻa ʻore, ʻeiaha ia e faʻaʻohipahia i te reira i te mahana moʻa o te Atua. Teihea mahana moʻa teie tā te perofeta Itaia e parau nei, ʻo te mahana tāpati ia. E ʻia parau ʻoe i te mahana tāpati ē, e mahana hinaʻarohia e ʻoe. E te mau ʻōroʻa a Iehova ʻia faʻaturahia ia. E ʻia faʻaturatura atu ʻoe i te rave ʻore raʻa i tā ʻoe ra mau peu, e ʻaore i ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻaore i parau i te parau faufaʻa ʻore. Mea rahi te mau mea tā te Atua e faʻahiti mai nei, mai roto mai te perofeta Itaia, te ʻore raʻa tātou e rave i te peu i mātauhia tātou i te rave i te mau mahana atoʻa, i te mahana tāpati, ʻia faʻaea te reira mau peu nō te mea, e mahana moʻa te reira nā Iehova. E ʻia faʻaturatura ʻoe i te rave ʻore raʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro i tāʻu mahana moʻa. E ʻia parau ʻoe i te mahana tāpati ē, mahana hinaʻarohia e ʻoe. Teie nei, i roto i teie parau nei, e au atoʻa ia ia tātou i au i teie uiraʻa ē, ʻia tae na i te mahana tāpati, ʻua ʻoaʻoa ʻoe i te ora atu tātou i roto i te mahana tāpati, te mahana hitu o te hepetoma? ʻAore rā, ʻaita. Nō te tahi pae, tē ʻoaʻoa ra rātou, ʻia tae na mai te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻo tā rātou i parau e mahana tāpati, nō te mea, e mahana te reira e nehenehe ai te taʻata tātaʻitahi ʻia haere e rave i te peu tā rātou i hinaʻaro. Tē ʻōpani ra te Atua ia tātou, ʻia rave i tā tātou mau peu i te hitu o te mahana. ʻIa rā i te mahana mātāmua o te hepetoma. Mahana mātāmua o te hepetoma, e mahana haʻamataraʻa ʻohipa te reira. E i roto i teie vairaʻa nei, ʻaita e nehenehe ia tātou e parau ē, eʻita tātou e māramarama. Nō te mea, ʻo te Atua iho tei paraparau i te perofeta Itaia, e tā te perofeta Itaia e hōroʻa mai nei te mau haʻamāramarama ia tātou, e aha te mea e au ia tātou ʻia rave i te mahana tāpati. Māuruuru, māuruuru, Papi Willie, ā? E nō te tūʻatiraʻa i te faʻahitiraʻa, Papi Willie, tā te perofeta Itaia, e vai noa mai tāua i te faʻahitiraʻa Itaia, i roto hoʻi ra i te Itaia pene 42, i te ʻīrava 20, e te ʻīrava 21, Papi Willie. Nō te aha te Atua i hōroʻa mai ai i tāna ture 10 ʻaore? Nō te aha te Atua i tono roa mai ai i tāna tamaiti i rotopū i te taʻata? Nō te faʻaʻiteraʻa, e nō te haʻapāpūraʻa i teie ture tā te Atua i hōroʻa i te ʻōmuaraʻa mai te poieteraʻa, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, e ananahi, e ananahi atu, e hau Ietu e hoʻi mai ai. Tē faʻahiti ra i roto i teie pene 42 ē, Ésaïe 42, versets 20 et 21, à la page 678. E tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo o teie pene parau, tō te Metia haʻapaʻoraʻa maitaʻi i mua i tō te ao nei. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 20 ē, e tē ʻite mau ra hoʻi ʻoe, e ʻore rā ʻoe e haʻapaʻo, tē fatafata noa ra te tariʻa, e ʻore rā e faʻaroʻo. ʻĪrava 21, e tē here mai ra Iehova iāna, nō tāna iho ra parautiʻa, e nāna e faʻateitei, e nāna e faʻatura i te ture. Nō vai teie parau, Papi Willie? E ʻere ānei nō Ietu, Papi Willie, ʻoia tei tono roa hia mai nō te faʻaʻiteraʻa taua ture rahi, faufaʻa, i roto i te oraraʻa o te taʻata, mai terā tau tae mai ia tātou i teie mahana. Papi Willie. E, ʻoia. Nō te mea ʻia moʻehia ia tātou, mai te taime a poiete ai te Atua i teie nei ao, e te hitu o te mahana, ʻua haʻamata mai te moʻaraʻa o te tāpati e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Mai te peu e hiʻo tātou i te parau nō te rauraʻa, ʻaore rā nō te rahiraʻa o te matahiti, mai te poieteraʻa e tae mai ia Ietu, ʻua roaʻahia i te fāito e 44 matahiti. Mai te poieteraʻa e tae mai te fānauraʻa o Ietu. Mai te fānauraʻa o Ietu e tae mai ia tātou i teie mahana, e 2019 matahiti. ʻĀmui tātou i te 4004 matahiti, e te 2019 matahiti, ʻua ʻite ia tātou ē ʻua hau te 6000 matahiti i teie nei ao te tiʻaraʻa mai. ʻEiaha mai tā teie mau taʻata ʻaivānaʻa e parau ra ē, ʻua mirioni, ʻua mirioni, ʻaore rā ʻua miriati te matahiti o teie nei ao te tupuraʻa mai. ʻIa haere mai tāua i niʻa iho i Teie manaʻo tā ʻoe i faʻahiti ra i roto i te Isaia i te pene 42, i te ʻīrava 20. Nā ʻō ra i roto i teie ʻīrava nei, tē ʻite mau ra rā hoʻi ʻoe, e ʻore rā ʻoe e haʻapaʻo. Mai te peu e tē ʻite ra tātou, e ʻore rā tātou e haʻapaʻo. E roʻe noa i te tahi ora. Mea mātau roa ia tātou iā iho nei, mea mātau roa ia au teie taeaʻe tō tātou i moʻe aʻenei, ʻoia hoʻi teie Marciano, e? Tē vai ra hoʻi tōna iʻoa moʻehia paʻi ia au. E parau ra paʻi Marciano i te tahi taime, mai te mea ra paʻi e tē ʻite ra vau. E aha atu ā paʻi ia ʻoutou, ʻere? ʻOutou, e mata ʻaraʻara tō ʻoutou, tē hue noa ra rā ʻoutou i tā ʻoutou pehu i rāpae au i te fāriʻi pehu. Ia au, e matapō tōʻu, tē tuʻu ra rā vau i tāʻu pehu i roto i te fāriʻi pehu. Teie nei, i roto i teie ʻīrava 20, faʻatatariʻi mai te reira i tō te manaʻo ā, nā ʻō ra e tē ʻite mau ra rā hoʻi ʻoe, e ʻore rā ʻoe e haʻapaʻo. Tē fatafata noa ra tō tariʻa, e ʻore rā ʻoe e faʻaroʻo. ʻEre? Te auraʻa i roto paʻi i teie manaʻo nei, noa atu ā ia te rauraʻa o te haʻamāramarama tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, tē ʻite ra tātou, ʻaita rā tātou e hōroʻa ra i tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te mea o tā tātou e ʻite ra. E te tariʻa, tē fatafata ra tō tātou tariʻa, ʻaita rā tātou e rave e faʻaroʻo ai. Te huru ia o te taʻata māʻohi i teie mahana. Nā hea e vaiiho noa tāua i ʻore ʻia faʻahiti i teie mau parau. E au teie mau parau ʻia faʻahitihia, i hoʻi mai tāua i roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra ē, tē haere mai ra rā Iehova iāna ra, nō tōna iho ra parautiʻa, e nāna e faʻateitei, e nāna e faʻatura i te ture. Mai te peu ē, tē hiʻo mai ra tātou i roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo tā te perofeta Isaia ia tātou i teie poʻipoʻi. Tē hinaʻaro nei te perofeta Isaia e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, e te ture nō ʻō mai te Atua ra. E mai te peu ē nō ʻō mai te ture i te Atua ra, e au ia ia te Atua ʻia faʻaʻite i te huru nō te taʻata i teie mahana, mai te peu ē tē faʻatura ra te Atua i tāna ture, e au atoʻa ia ia tātou ʻia faʻatura i tāna ture. Nō reira ʻo Ietu i parau ai i te tahi taime i roto i te faufaʻa ʻāpī ē, ʻua hinaʻaro anaʻe ʻoutou iāʻu, e aha ia? Haʻapaʻo i tāʻu mau parau. E haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Teie nei, nā hea tātou, nā hea tāua i teie poʻipoʻi ʻia paraparau i teie manaʻo i tō tāua mau taeaʻe, tō tāua mau hoa, mau hoa e faʻaroʻo mai nei ia tāua i teie poʻipoʻi, nō te aratōraʻa i te manaʻo ʻia haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau. Parau nā te Atua. ʻIa rā, e tiʻaturi mai ia tāua, parau mau, tē ʻimi nei tāua i te rāveʻa, tā tāua māʻa pūai iti, tē hōroʻa nei tāua ʻia nehenehe te tahi pae, ʻia ʻite atoʻa, e ʻia itoito ki tua. ʻIa faʻaroʻo mai. Voilà, ʻia faʻaroʻo mai. Terā ia te tahi. Māuruuru, Papi Willie, ā? Nō niʻa iho i teie manaʻo nei, e nuʻu ā tāua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho ra, e aha tā te Pīpīria e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, nō te mea ʻua haere mai Ietu i roto i teie ao, e faʻaʻite i te parau a tōna metua. E nā vai haʻapāpū ia tātou, ʻo te faʻahitiraʻa i roto i te Mataio i te pene 1, i te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 23, Papi Willie. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 21, alors Matthieu chapitre 1, verset 21, 23, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, e te tamaiti tāna e fānau, ʻo tā ʻoia e topa atu ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna taʻata i tā rātou hara, tiʻa mau atu ra tei parauhia mai e te Fatu i te vaha o te perofeta i taua mau mea atoʻa nei, e ʻa nā ʻō mai ai ra ē, e 23, inaha, e hapū te hōʻē paretenia, e te tamaiti tāna e fānau, e topahia ʻoia ia Emanuera, ʻoia hoʻi te Atua i ō tātou nei. E terā te tahi ʻīrava nō te pāpūraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa, e ʻaita te Atua i faʻaruʻe ʻo tare noa i te taʻata tāna i poiete ia i tō rātou hōhoʻa, e Papi Willie. ʻUa tono mai te Atua i tāna tamaiti, ʻia nehenehe Emanuera, te taʻata i ō tātou nei, nā roto i te Atua, e ʻua riro te reira i faʻapāpūraʻa ia tātou ē, e faʻaorahia tātou, mai roto atu te Metia. E, teie nei, i roto i teie hiʻoraʻa, Papi Willie, nō niʻa iho ra te parau, nō niʻa iho i te tāpati. ʻEre? I roto i teie pene, parau i roto i te Ruta, i te pene 6, mai te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 17, hau rā tāua e taiʻo pauroa i teie nau ʻīrava nei, e tē faʻahiti nei ʻīrava 9, Luc chapitre 6, verset 9. Hau rā tāua e tāparau ai i teie nau ʻīrava nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te tapitapiraʻa paʻi, te atuaraʻa, te parau nō te taʻata tāna i poiete, mai tā Mataio i faʻahiti i te pene 1 i te ʻīrava 21, tae atu i te ʻīrava 23. Papi Willie. E māramarama maitaʻi te faʻahitiraʻa manaʻo tā te pāpaʻi Mataio e faʻahiti ra. Nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, i te ʻīrava 21, tae atu i te ʻīrava 23. Nā ʻō ra, e te tamaiti ʻo tāna e fānau, ʻoia hoʻi tā Maria e fānau, ʻo tā ʻoe ia e topa atu ia Ietu. ʻOia hoʻi, tā Iotefa ia e topa atu i te iʻoa ʻo Ietu. E aha te ʻohipa tā Ietu e rave? Nā ʻō ra, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. I roto i te parau e riro paha te tahi pae i te māuiui mai. ʻEre? ʻAita atu e rāveʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. Ei rāveʻa e nehenehe ai te Atua ʻia tātara i tā ʻoutou hara, mai roto atu i tō ʻoutou oraraʻa, ʻaita atu e rāveʻa nā Ietu e tātara. ʻEiaha tātou e manaʻo ē, haere ia mea ra, haere ia mea ra, haere ia mea ra, eʻita te reira mau taʻata e nehenehe e rave i te hōʻē noa aʻe ʻohipa maitaʻi nō ʻoutou, ʻo Ietu rā, ʻo Ietu anaʻe te nehenehe e faʻaora ia ʻoe, nā roto i te tātararaʻa i tā ʻoe hara i rāpae au. E roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, tiʻa mau atu ra tei parauhia mai e te Fatu i te vaha o te perofeta ra i taua mau mea atoʻa nei, ʻa nā ʻō mai ra ē, inaha, e tupu, e hapū te hōʻē paretenia, e te tamaiti tāna e fānau ra, ʻo tā ʻoe ia e topa atu i te iʻoa ia ʻEmanuera, ʻoia hoʻi, te Atua i ō tātou nei, ʻia ʻiritihia. Terā iʻoa ʻEmanuera, ʻo vai te reira? ʻO Ietu. Teie nei, nō te aha ia te tahi faʻaroʻo e parau ai ē, e ʻere ʻo Ietu i te Atua? ʻEre, ʻeita tātou e haere roa i roto i te tāhuʻahuʻaraʻa, e manaʻo rahi noa nō tātou nō te faʻahiʻoraʻa ē, ʻo te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata ʻo tei faʻaroʻo i roto i te Metia ra ia Ietu, nā Ietu rātou e faʻaora. Mai ia tātou i teie mahana, ʻere, tē ʻimi nei tātou i te rāveʻa ʻia nehenehe atoʻa ʻo Ietu ʻia faʻaora ia tāua. Teie nei, ei rāveʻa nehenehe ai ia Ietu ʻia faʻaora ia tāua, ʻaita atu e rāveʻa maoti rā ʻo te haereraʻa ia Ietu ra. Nō reira ʻo Ietu i parau ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa ʻo tei haʻa rahi e tei teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou e faʻaora, eʻita ʻo mea mā e nehenehe e rave i te mea ʻo tāʻu e nehenehe e rave nō te taʻata tātaʻitahi. Nō te mea, ʻo Ietu, tā te Metua i tono mai i roto i teie nei ao, ʻia pohe nō te faʻaoraraʻa i te taʻata tātaʻitahi. Māuruuru Papi Willie, e vai ā teie manaʻo tā tāua, tā tātou i roto i te ʻōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi mahana nō te faʻaoraraʻa. ʻEre, tē faʻahiti ra tā tāua ʻīrava, tā tātou ʻīrava 21, te Mataio te pene 1, ʻua haere mai Ietu nō te faʻaora i te feiā hara. Teie nei, Ietu ʻua haere mai ʻoia i roto i te ao, e hiʻo tātou i te poʻipoʻi, e aha rā te ʻohipa tā Ietu i rave i tōna haereraʻa mai i roto i te ao. I roto i te Ruta i te pene 6 i te ʻīrava 9, Luc chapitre 6, verset 9, tē ui ra paʻi te uiraʻa, e aha paʻi te mea e au ʻia ravehia i te mahana tāpati, Papi Willie. I roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, hau tāua e taiʻo i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra te ʻōparau te pene, tē faʻahapa atu ra ia te Metia i te mau Pharisea i te ʻore i te tāpati. I roto i te ʻohipa maitaʻi e au ia tātou i te rave, nō te mea, tē faʻahiti ra Pauro i te Taratia te pene 6 i te ʻīrava 9, te ʻīrava 10, e tāmau maite tātou i te rave i te ʻohipa maitaʻi i te mau mahana atoʻa. I roto i teie ʻīrava 9, Papi Willie, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, e ui atu na vau ia ʻoutou, e aha te au i te ture ʻia rave i te tāpati? E uiraʻa teie, Papi Willie. ʻO te maitaʻi ānei, ʻaore rā, ʻo te ʻino? ʻO te faʻaora ānei, ʻaore rā, ʻo te taparahi? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i te uiraʻa a Papi Willie, mātāmua, tā Ietu i ui atu i te mau Pharisea. E aha tō rātou manaʻo? ʻEre? Tē rave ānei te maitaʻi i te mahana tāpati? ʻAore rā, e rave ānei te ʻino? ʻEre? Faʻaora ānei, ʻaore rā, ʻere? Taparahi ānei te taʻata? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua paʻi i teie ʻaravihi tō Ietu, i te uiraʻa atu i niʻa iho i teie mau tiʻa faʻaroʻo, te mau tiʻa faʻatere i roto i te tūnato, i taua mahana ra? Papi Willie. ʻUa ʻite tātou, ʻua ʻite tāua i te parau nō teie mau taʻata Pharisea. Mau taʻata Pharisea, mau taʻata tiʻaraʻa te reira i roto i te, nehenehe paʻi e parauhia i roto i te Tūneteri. Terā putuputuraʻa rahi a te taʻata ʻĀti Iuta. Teie nei, teie mau taʻata, ʻua ʻite rātou e aha te au ʻia rave i te ʻohipa i te mahana tāpati. E ʻere te reira, te ʻohipa moʻe ia rātou. Nō tō rātou rā hinaʻaro e tāmata i te huru o te ʻaravihi ānei, ʻaore rā o te paʻari o Ietu, i ui ai rātou i te uiraʻa i niʻa iho ia Ietu, mā te parau ia Ietu ē, e aha te au ʻia rave i te mahana tāpati? Taparahi ānei, ʻaore rā e faʻaora ānei? I reira tāua e haere mai ai, i niʻa iho i teie mau ʻīrava tā tāua i hōroʻahia mai, te riro i tauturu e faʻaʻite ra ia tātou i te parau nō teie mahana, mahana tāpati e mahana faʻaoraraʻa te reira. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te tiʻaraʻa, e te ʻohipa tā Ietu i hōroʻa, e ʻo tā te taʻata e au ʻia ʻapo mai, mai ia tāua i te poʻipoʻi, tē haʻamau nei tāua i tō tāua tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau pāpaʻihia. E i niʻa iho i te parau pāpaʻihia, ʻo te mea ia tā Ietu e hinaʻaro ra, ʻia vai te reira i roto i te feiā ʻo tei hinaʻaro i te Atua, ʻia au i terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra i ʻāruʻa nei. Terā ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. ʻAore te tamaiti tā ʻoe e fānau, tāna e fānau, ʻo tā ʻoe ia e topa atu i te iʻoa ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. ʻEita te Atua, ʻeita ʻo Ietu e faʻaora i te feiā i rāpae au aʻe i te pupu taʻata o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou teie parau. Mai te peu ē, e au ia tātou ʻia faʻaorahia, e ʻia tomo ia tātou i roto i te pupu taʻata o te Atua, tē haʻapāpū maitaʻi ra te ʻīrava ē, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra, il sauvera son peuple de ses péchés. ʻEre? Haere paʻi ia tātou i hea, te vāhi ʻeita tā tātou hara e faʻaʻorehia? Haere ia tātou i te vāhi ʻeita tā tātou hara e faʻaʻorehia, ʻaore rā e haere tātou i te vāhi te reira te pupu taʻata o te Atua, e reira anaʻe te Atua ʻo Ietu e faʻaora ai te taʻata i tā rātou hara. ʻIa au i te ʻīrava, ē? E, Papi Willie, nō te pūʻoiraʻa i teie uiraʻa tā Ietu i roto i te ʻīrava 9 i te Ruta i te pene 6, e hiʻo mai na tāua, e aha tā Pauro i faʻahiti i roto i te Taratia i te pene 6, te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10. Alors, Galates chapitre 6, verset 9 et 10, à la page 1081, te ʻapi 1081. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 9, ʻeiaha tātou e rohirohi i te parau maitaʻi, i te tau mau ra hoʻi tātou e ʻoti ai, ʻia ʻore tātou ʻia tōʻaruʻaru. E te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, e teie nei, tē vai nei tā tātou rāveʻa. E hāmani maitaʻi tātou i te taʻata atoʻa, ʻia rahi atu rā i tō te fētiʻi faʻaroʻo ra. Mea rā maitaʻi, Papi Willie, teie faʻahitiraʻa tā Pauro. E tumu tō te mau mea atoʻa, ʻia faʻaue anaʻe te Atua ia tātou te taʻata hara, ʻia nā ʻō i te rave, e ʻo ia tātou ʻia rave. ʻOia. ʻEre? E tumu tō te mau mea atoʻa. ʻOia. Te mea faʻaueraʻa teie, tā te Atua e faʻaue ra, e ʻere nā Pauro teie parau. E parau teie tā te Atua e paraparau ia Pauro, ʻia pāpaʻi mai, tā te Atua e hōroʻa ia Pauro ʻia pāpaʻi. E tā Pauro ʻia pāpaʻi nei roto i te ʻīrava 9 i te pene 6, nō te puta Taratia. E nā ʻō ra, ʻeiaha tātou e rohirohi i te parau aha? Nā ʻō ra te parau maitaʻi. Tei hea te parau maitaʻi? Teie nā tā tāua e hohora nei i teie poʻipoʻi. Mai te tau mai ā tō tāua nā reira rā, e tē nā reira noa ra ia tāua, e tae noa atu i te mahana, eʻita tāua e paraparau faʻahou i teie vāhi, ʻoti hoʻi e haere mai tō muri iho, te mea, te vāhi maitaʻi rā, ʻo te mea, te haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai ʻo tā tāua ia e ʻapo, e ʻapo tāua e tae noa atu i te hopeʻa rā, tiʻa atoʻa i tō tāua Faʻaora i hoʻi mai ra. Nā ʻō ra tā tāua ʻīrava ē, ʻeiaha tātou e rohirohi i te parau maitaʻi. E i te tau mau ra hoʻi tātou e ʻoʻoti ai, ʻia ʻore tātou ʻia tūʻaruʻaru. E aha ia te auraʻa, e rave tātou i teie parau, teie parau nā te Atua mā te tōʻaruʻaru ʻore, e tae noa atu i te hopeʻa. Nā ʻō ra ʻo Pauro ē, i te tau mau ra tātou e ʻoʻoti ai, ʻia ʻore tātou ʻia tōʻaruʻaru. E aha te auraʻa i terā parau ē, i te tau mau ra tātou e ʻoʻoti ai, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e reira tātou e ʻoʻoti ai, i te mea ʻo tā tāua i tīaʻi, te mea ʻo tā tāua i ʻeuhu i mua i te aro o te Atua ē, e riro tāua ei mau tamariʻi nā ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. ʻIa tae mai tāua i roto i te ʻīrava 10, nā ʻō ra e teie nei. Tē vai nei tā tātou rāveʻa. E hāmani maitaʻi tātou i te aha? I te taʻata atoʻa, ʻia rahi atu rā i tō te fētiʻi faʻaroʻo. E aha ia te auraʻa i terā parau ē, ʻia rahi atu ā i tō te fētiʻi faʻaroʻo? Tē hōroʻa nei te Atua i te tahi chance, ē? Te fānaʻo. Te tahi fānaʻo i te feiā rāpae au. Mai roto atu ia tātou, ʻia hōroʻa i te fānaʻo i te feiā, ʻaita rātou i ʻite e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa nō rātou. ʻAita e pepe tātou. Tātou, ʻua ʻite tātou. Teie rā, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava ē, rahi atu ā te maitaʻi i te fētiʻi faʻaroʻo, tā ʻoutou e au ʻia rave nō rātou. Te auraʻa, tā tātou ia e rave nei, tā tāua ia e rave nei i teie mahana, teie hepetoma i mua, haere aho mai ā te tahi pae. Teie nei, nō te faʻaitoitoraʻa i te feiā e faʻaroʻo mai, noa atu ē ʻaita te tiʻaturiraʻa i haʻamauhia i roto i te Metia i teie mahana, ʻeiaha rā ʻia moʻehia ia ʻoutou, e te ʻohipa tā tātou e rave nei i teie mahana, maoti rā, ʻo te faʻaitoitoraʻa ia i te taʻata, ʻia rahi atu ā i tō te fētiʻi faʻaroʻo. Te auraʻa, ʻia rahi atu ā i tō te fētiʻi faʻaroʻo, te fētiʻi faʻaroʻo tātou ia. ʻIa rahi atu ā te maitaʻi tā tātou e ai ʻōpere i te feiā o tē faʻaroʻo mai ia tātou. Teie nei, i te faʻahitiraʻa tā Pauro, tē hinaʻaro nei Pauro e faʻaitoito te mau taʻata nō Taratia, teie nei, e hoʻi mai tāua i roto i tā tāua faʻahitiraʻa i rave aʻe nei i roto i Turuta i te pene 6, nō te mea, mea faufaʻa roa ʻia ʻite tātou, ʻia māramarama maitaʻi i te ʻatiraʻa, e aha mau te hinaʻaro o te Atua. I roto i te pene 6 i te Ruta, te puta Ruta, mai te ʻīrava 9, tē ui ra Ietu i te mau Pharisea, e hiʻo na tāua e aha rā tā Ietu pāhonoraʻa. I roto ia i te ʻīrava 10, Papi Willie. Tē nā ʻō ra ē, ʻua hiʻo atu ra ʻoia ia rātou atoʻa, e ʻati noa aʻe, ʻua parau atu ra i taua taʻata ra, ʻa tītoʻo na i tō rima. E teitei nā reira rā, ora roa aʻera tōna rima, mai te tahi atoʻa ra. ʻĪrava 11, ʻī aʻera rātou i te riri, e ʻua paraparau ihora rātou, rātou iho i tā rātou rāveʻa ia Ietu, e i te reira puʻe mahana tōna haʻapaeraʻa i niʻa i te hōʻē mouʻa, e pure, e ao noa ihora te ruʻi iāna i te pureraʻa atu i tōna Atua. ʻĪrava 13, e ao aʻera, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau pipi, e haere mai iāna ra, ʻua māʻiti ihora ʻoia i nā tino 12, e ʻo tāna ia i maʻiri te iʻoa e ʻāpōsetolo. Teie nei, i roto i teie faʻaoraraʻa tā Ietu i taua taʻata ra i te mahana tāpati, Papi Willie, ʻia rave na paʻi tātou i te ʻohipa maitaʻi, e ririhia tātou. Te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi i te mahana tāpati. ʻOia. Faʻaoraraʻa i te maʻi i te mahana tāpati, e ririhia tātou. E uiraʻa teie, Papi Willie, nō te mea, tā tāua uiraʻa i ʻaruʻa ra, e aha paʻi te mea e fāriʻihia ia tātou ʻia rave i te mahana tāpati? Qu'est-ce qui est permis de faire le jour du sabbat? ʻAita atu e rāveʻa tā tātou e au ʻia rave, maoti rā, ʻo te faʻataʻaraʻa i te hōʻē taime i roto i te mahana tāpati, nō te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi nō te taʻata. ʻEre, nō te mea e peu mātau nā Ietu i te haere i te pureraʻa i te mahana tāpati. E taiʻo ʻo Ietu i te taiʻoraʻa e tano nō te reira mahana. E ʻia tae na e hōʻē taime i roto i te mahana tāpati ānei, ʻaita te Pīpīria e faʻaʻite ra e aha te reira taime, poʻipoʻi ānei, avatea ānei, mai te peu ē, e rave noa tātou i te tahi ora, mai te peu e haere ʻo Ietu i te pureraʻa i te poʻipoʻi, e riro paha ia tē vaiiho ra ʻo Ietu i te tahi taime nōna, i te taime avatea, nō te haereraʻa i roto i te mau ʻutuāfare, fārerei i te tahi mau ʻutuāfare, e ʻo te peu atoʻa ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Nō te tāmataraʻa i te fārerei i te tahi mau taʻata riʻi, tōʻu pārahiraʻa i te fenua Rimatara, mea au roa nāʻu ʻia haere fārerei i te mau ʻutuāfare, ʻia tae ana i te tāpati i te avatea, ʻere? E fārerei, tē vai ra te tahi mau taʻata paʻari i teie nei faʻahou e haere, nā roto i tō ʻoe tiʻaraʻa atu i roto i tō rātou ʻutuāfare, auē te ʻoaʻoa. Faʻatupu te reira i te maitaʻi, ā? E faʻatupu i te maitaʻi, faʻatupu i te ʻoaʻoa, te uiuiraʻa, e ui mai, mea hea mai ʻoe, nō hea mai ʻoe, mea nāfea ʻoe i tae mai ai i teie vāhi tō mātou. E reira ia tauʻaraʻa parau e nehenehe e tupu, i roto i te reira tauʻaraʻa parau, te mea noa te nehenehe e haʻamaere ia rātou, nō te mea tē vai nei teie e faʻaroʻo e haere atoʻa nei nā te ʻutuāfare. ʻIa tae i ʻō, e nā ʻō mai rātou e ʻino iho nei te tahi mau taʻata, e ʻere mai tā ʻoe e rave ra. Tā ʻoe e rave ra i muri aʻe i te paraparauraʻa faʻaoti māʻa pureraʻa, terā, ʻaita e pureraʻa e ravehia, paraparau noa i te parau nā te Atua, oti, oti au haere. Terā, e aha paʻi te mea tā tātou e au ʻia rave i te mahana tāpati, maoti rā, ʻo te raveraʻa ia i te mea maitaʻi nō te hōʻē taʻata ʻo tei ʻerehia ana. Mai te peu ē, tē ʻere ra te reira taʻata i te tahi mea, e tē vai ra tā tātou, tā tātou ia e au ʻia hōroʻa, ʻere? I roto i teie e manaʻo nei, tā tātou, tā tāua i taiʻo mai nei, te parau ia nō teie taʻata e rima, e rima marō. E rima marō, e rima marō. Te auraʻa i teie e rima marō, ʻaita iho ā ia hōʻē ʻohipa maitaʻi aʻe tā teie taʻata. E, nā te tahi noa paʻi ʻapaʻapa, te tahi rima maitaʻi e rave. Teie nei, i roto i tō Ietu tomoraʻa i roto i te tunato, i muri aʻe i tōna ʻiteraʻa i teie taʻata nei, e riro ʻo Ietu te parauraʻa i roto i teie mau taʻata nei, e aha te mea maitaʻi ʻo tē au ʻia ravehia i te mahana tāpati. Nō tōna ʻiteraʻa ē, tē vai nei te tahi mau taʻata haʻapiʻi ture, e vai atoʻa ra i roto i te tunato i terā mahana, e nō reira ʻo Ietu i parau ai, i roto i te Mataio, i te pene 12, e te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 13. E ʻite tātou i te reira parau. E tē vai ra te faʻahaparaʻa a teie mau taʻata ia Ietu, ʻia rave ʻo Ietu i te faʻaoraraʻa i taua mahana ra, i teie taʻata rima marō. E i muri iho, ʻaita ʻo Ietu i haʻapahipahi faʻahou i te manaʻo e aha, e aha, ʻua parau ʻo Ietu i te taʻata rima marō, ani, faʻatoro mai na tō ʻoe rima. E i niʻa i te faʻatororaʻa teie taʻata nei i tōna rima ia Ietu, ʻua ora roa te rima. ʻImi atu ai ia teie mau taʻata i te tahi haʻafifiraʻa ia Ietu, e haere roa i niʻa i te fāito nō te haʻapoheraʻa ia Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia ʻimihia te ʻohipa maitaʻi nō te tahi pae, eʻita te tahi pae e māuruuru. E tē vai ra atu mau hōhoʻa tā tātou, e tā tāua e paraparau. I mua i teie faʻaoraraʻa tā Ietu i rave i roto i te tunato, Papi Willie, i muri mai, māʻiti atu ra ʻōna nā pipi 12, mau ʻāpōsetolo, i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, ʻua pou mai ra ʻoia i raro e rātou atoʻa, e faʻaea ihora i te vāhi pāpū, tei reira te tahi pae pipi iāna, e te taʻata atoʻa e rave rahi. Nō Ierutarema, e nō te mau vāhi atoʻa i Iutea ra, e nō te pae tahatai i Turia e Titona, e haere mai e faʻaroʻo iāna, e hiʻo na tāua i te pae hopeʻa o te ʻīrava 17, e ʻia faʻaorahia rātou i tō rātou maʻi. E ʻere noa te haereraʻa tātou i te fare pure Papi Willie, ʻaore rā te haʻapaʻoraʻa i taua mahana ra ʻua rave i te reira, ʻaita, Papi Willie. E ui ia tātou ʻia rave i te haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai i te Mesia ra, te tahi manaʻo poto tō ʻoe, nō te mea, tē faʻahiti nei tā tātou manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te taime tē vai matara noa ra te māramarama. Te māramaramaraʻa, e te haʻapaʻoraʻa o te tāpati nō te mau taʻata atoʻa, i te taime nō tō Ietu ra haereraʻa mai i te fenua nei, ʻua riro mai te tāpati mai te hōʻē ʻohipa taʻa ʻē roa nō te rave mau, te mau arataʻi faʻaroʻo. E ʻua faʻarirohia te tāpati e rātou, ei mahana faʻataimaharaʻa, e te mau faʻatureraʻa nō roto mai i te mau taʻata, e tā rātou ra mau peu, e tē taʻa ra ia tāua ē, ʻaita i taʻa ʻē te ʻohipa o tei tupu i te tau Ietu, e teie mahana, ʻEre, tē faʻateimahahia nei, tē faʻahuruʻehia nei te moʻaraʻa o te mahana tāpati. E tē nā ʻō ra i muri mai ē, i tōna ra tau, ʻua tiʻa mai, e ʻua pātoʻi ʻūʻana mai ra Ietu i mua i teie nei mau huru arataʻiraʻa, e te taime iho ā rā e faʻahepohia ai teie nei mau huru te tahi atu mau taʻata, e tē nā ʻō ra ē, mea faufaʻa roa te ʻiteraʻa ē ʻua rave Ietu i te reira, nā roto i te mau temeio faʻaoraraʻa maʻi, ʻo tāna i rave i te mahana tāpati taʻa ʻē, e te tahi atu mau mahana. Papi Willie, te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, i niʻa iho i teie manaʻo tei faʻahitihia. E, ʻoia, i roto i te manaʻo tā ʻoe e tātara mai ra, e manaʻo tē nehenehe atoʻa ia tātou i faʻaferuri, i roto paʻi i te taime tātou ʻia tae nei i te mahana tāpati, mai tāʻu ā i faʻahiti i nā ʻua nei, mai te peu e rave tātou i te tahi tau hora i te poʻipoʻi tāpati, nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻo te peu ia tā Ietu i rave, tōna haereraʻa mai, nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e peu mātau nā Ietu tē haere i roto i te tūnato i te mahana tāpati, e ʻua tiʻa aʻera i niʻa, e ʻua taiʻo i te parau, ʻere. Tā tātou ʻohipa e au ʻia rave, te taime, nō te mea, ʻeiaha e pauroa te tāpati miteria, nō te mea e ʻohipa atoʻa tā tātou e tupu i roto i te ʻĒtārētia ʻia tae nei i te avatea tāpati. Te vāhi maitaʻi rā ʻia hiʻo na tāua i ʻō nei teie mau manaʻo, e au ē, te pae poʻipoʻi, e rave ʻo Ietu i te tahi faʻaitoitoraʻa i mua i te mau taʻata atoʻa tei tae mai i te pureraʻa, e ʻia avatea, e reira paʻi ʻo Ietu e haere ai, nō te fārereiraʻa te tahi mau ʻutuāfare ānei, nō te tahi mau faʻaitoitoraʻa mai roto mai te ʻere e fārereihia ra te reira mau ʻutuāfare. E mea rahi roa te hiʻoraʻa tā tātou, tā tāua e hiʻo mai i ʻō nei i teie poʻipoʻi, nō te ʻohipa ʻo tā Ietu i rave, nō te faʻaoraraʻa i te maʻi i te mahana tāpati. Teie nei, e hiʻo mai ā tāua i te piti o te hiʻoraʻa o te ʻohipa tā Ietu i rave, e tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē, te mau parau nō niʻa iho i te faʻaoraraʻa tā Ietu i rave i te mahana tāpati, e haere roa tāua i roto i te Mataio te pene 12, mai te ʻīrava 9 tae atu i te ʻīrava 13. Matthieu chapitre 12, à partir du verset 9 jusqu'au verset 13, à la page 894. Te ʻapi 894. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, faʻaruʻe mai ra ʻoia i taua vāhi ra, haere atu ra i roto i tō rātou tūnato, ʻīrava 10, e inaha, tei reira te hōʻē taʻata, ʻua marō te rima, e ʻua ui mai ra rātou iāna, nā ʻō mai ra, e au ānei te ture ʻia faʻaora i te tāpati? E parariraʻa mai nā rātou iāna. 11, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo vai ia taʻata i roto ia ʻoutou na, hōʻē āna māmoe e ʻia maʻiri i roto i te ʻāpoʻo i te tāpati, e ʻore e rave atu, e ʻume mai i niʻa. 12. E ʻere ānei e maitaʻi rahi tō te taʻata i tō te māmoe? E au maori i te ture ʻia hāmani maitaʻi i te tāpati. E tā tāua ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia i taua taʻata ra, ʻa tītoʻo na i tō rima, e ʻua tītoʻo mai ra i tāna rima, ora roa aʻera mai te tahi atoʻa ra, e ʻo tei faʻahitihia atoʻa i roto i te Ruta i te pene 6, Papi Willie. E, tā tāua i hohora nei nā mua, e. Teie nei, te tahi manaʻo tā tāua e nehenehe e ʻapo mai. I roto iho ā rā te uiraʻa tā Ietu i parau nō te taʻata paʻi ʻo tē ʻia maʻiri paʻi i tāna māmoe i roto i te ʻāpoʻo. ʻEita ānei ʻoia e haere e ʻiriti mai i te māmoe mai roto mai taua ʻāpoʻo ra i te mahana tāpati? ʻOia. E tano maitaʻi terā uiraʻa tā te mau taʻata i ui atu ia Ietu, e tā Ietu e pāhono ra. E i roto paʻi i te manaʻo pāhonoraʻa tā Ietu e pāhono ra, e ʻua tano maitaʻi te reira manaʻo tō ʻoutou. Terā rā, hōʻē uiraʻa tāʻu e hinaʻaro i te hōroʻa atu ia ʻoutou. ʻIa maʻiri na paʻi tā ʻoutou māmoe. Tē vai ra, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou, tā tāua ʻīrava ē, tē vai nei te hōʻē taʻata hōʻē āna māmoe. E ʻia maʻiri na taua māmoe ra i roto i te ʻāpoʻo i te mahana tāpati, nā hea? Vaiiho noa teie māmoe i roto i te ʻāpoʻo e ʻia topa te mahana i te mahana tāpati, i reira e tātara mai, ʻua pohe atu ra ia te reira māmoe. Teie nei, te tahi mau vāhi, e au paʻi ē, Tē parau ra ʻo Ietu i teie parau e hypocrite teie mau taʻata. ʻEre? ʻUa ʻite rātou i te parau mau, nō te aha paʻi i faʻahua ui mai ai ē, e au ānei ʻia rave i te ʻohipa i te mahana tāpati. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, tē parau ra ïa ʻo Ietu ē, e aha, mea faʻahiahia aʻe te ʻanimara i te taʻata? E ʻita ānei e tiʻa ia tātou ʻia rave i te mea maitaʻi nō te taʻata? Hōʻē atoʻa ïa huru e te ʻanimara. ʻIa topa anaʻe te ʻanimara i roto i te ʻāpoʻo i te mahana tāpati, ʻaita e fifi nō te tātara i te ʻanimara i rāpae au. Hōʻē atoʻa ïa huru e te taʻata, ʻia fifi anaʻe te taʻata, e au i te reira taʻata ʻo tei fifihia, ʻia fānaʻo i te tahi tauturu nō roto atu ia ʻoe, ʻo ʻoe tē haere atu ra e fārerei iāna. Teie nei, haere ā tāua e hiʻo te tahi ā faʻahitiraʻa tā Ietu i roto i te Mareko i te pene 1, i te ʻīrava 21, e tae atu i te ʻīrava 26, Papi Willie. E tē nā ʻō ra, Marc chapitre 1, verset 21 à 26, tē nā ʻō ra e haere atu ra rātou i Taperena, e tae aʻera i te tāpati, haere atu ra ʻoia i roto i te turunato, haʻapiʻi atu ra i te taʻata, 22, maere ihora rātou i te huru o tāna parau, haʻapiʻi hoʻi ʻoia ia rātou mā te mana, e ʻere mai tā te mau pāpaʻi parau ra, 23, tei roto i tō rātou turunato te hōʻē taʻata i uruhia i te vārua faufau, e ʻua piʻi hua mai ra, 24, nā ʻō mai ra, auē e Ietu i Nazareta ē, e aha tā ʻoe ia mātou nei? I haere mai ʻoe e haʻapohe ia mātou? ʻUa ʻite au ia ʻoe ē, ʻo te mea moʻa ïa o te Atua, o te Atua ra, 25. ʻUa auau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻa māmū, ʻa haere i rāpae au, e vaiiho atu iāna, 26, e ʻua rave ʻuʻana ihora taua vārua faufau ra iāna, e ʻua piʻi hua mai ra te reo, e oti aʻera, haere mai ra i rāpae au. Tē taʻa ra ia tāua e ʻere noa te maʻi anaʻe, te temoni atoʻa tā Ietu i faʻaora, i tiʻavaru atu, mai roto atu i te taʻata i te mahana tāpati. ʻOia. Papi Willie. ʻOia, ʻeiaha paʻi tātou e parau e faʻaoraraʻa, parau nō te faʻaoraraʻa, e ʻōhie noa ia tātou te parau e faʻaoraraʻa i te maʻi. E ʻere te faʻaora noa raʻa i te maʻi. Te faʻaora atoʻa raʻa rā, nō te mea roto i te anotau ia Ietu, mea rahi teie mau taʻata e haere te temoni roto pūhapa i tō rātou oraraʻa, e ʻino roa atu te reira taʻata, ʻua ʻite tātou i te taʻata ʻo tei taʻoto nei i te menema. ʻEre? E ʻua ʻī teie taʻata nei i te temoni, hōʻē ïa huru i roto i teie parau tā tāua i taiʻo iho nei. Teie taʻata nei, tē vai ra te temoni i roto iāna, e tē parau ra ʻo Ietu i teie temoni ē, i muri aʻe i tō teie temoni parauraʻa mai, mea haere mai ʻoe i ʻō nei nō te haʻapohe ia mātou. Tē parau ra ʻo Ietu i teie temoni, e haere i rāpae au, haere i rāpae au i tēnā taʻata, vaiiho i tēnā taʻata, ʻo ʻoe tē haere atu i rāpae au. ʻAita teie temoni i haere noa i rāpae au, e aha te ʻohipa tāna i rave, maoti rā, ʻua tāʻue ʻoia i te taʻata i niʻa iho i te fenua. ʻIa pēpē paʻi teie taʻata i reira e faʻaruʻe mai ai te reira taʻata haere atu ai, ʻere? E ʻaruʻa e hoʻi mai tāua i niʻa iho i te parau nō teie taʻata ʻo tei taʻoto nei i roto i te menema. Tōna ʻiteraʻa mai ia Ietu i te haereraʻa mai nā niʻa i te poti terā ʻoire, nō te mea, e taʻata teie ʻo tei ora ana, e rave rahi te temoni i roto iāna. Te vāhi faʻahiahia rā, tō Ietu faʻaoraraʻa i teie taʻata, e tō teie taʻata hoʻiraʻa mai i niʻa iho i tōna huru mau, tōna ïa nāʻōraʻa ē, nā Ietu ʻōna i faʻaora, e te mea tāna e au ʻia rave, maoti rā, ʻo te faʻahoʻiraʻa ïa i te maitaʻi tā Ietu i hinaʻaro, tā Ietu i hōroʻa nōna. E aha te maitaʻi tāna i hinaʻaro, maoti rā, te ʻāpeʻeraʻa ïa nā muri iho ia Ietu. E i roto i tō mau tātararaʻa, ʻo teie te taʻata ʻo tei poro na i te parau maitaʻi i roto i te ʻoire ʻo tāna i pārahi na. Nā teie taʻata i faʻaʻite i te parau nō Ietu i roto i teie ʻoire nei, ā? Teie nei. ʻAe, Papi Willie, ā. Haere mai ā tō ʻoe manaʻo. C'est bon, c'est bon. Tē faʻahiti ra paʻi i te ʻīrava 27 nō te pūʻoiraʻa paʻi i teie manaʻo. Te feiā paʻi ʻo tē mātaʻitaʻi atu ra te ʻohipa paʻi tā Ietu i rave. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 27 ē, ʻua māere ana ihora rātou atoʻa, ʻua uiui ihora ia rātou iho i te nāʻōraʻa ē, e aha rā teie? E aha teie nei parau ʻāpī? Tē faʻaue nei hoʻi ʻoia i te mau vārua faufau mā te mana, e tē faʻaroʻo ānei rātou iāna. ʻEre, e tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei ē, ʻaita noa Ietu i te ʻavaru noa i te temoni rāpaeʻau i te taʻata, tē faʻaʻite atoʻa nei Ietu i tōna mana, ʻeiaha noa i roto i te taʻata, i te mau taʻata atoʻa rā haʻati mai nei i te taime ʻa tupu ai te ʻohipa, Papi Willie. ʻOia. Nō te mea mātaʻitaʻiraʻa teie nā teie mau taʻata, i muri aʻe paʻi tō Ietu parauraʻa i teie parau e haere rāpaeʻau i tēnā nā taʻata, ʻua haere teie vārua faufau i rāpaeʻau. Teie nei, ʻua ʻite maitaʻi teie mau taʻata ē, e temoni tō roto i teie taʻata nei. Teie nei, e aha paʻi tā rātou rāveʻa? Nā te hiti noa, fārerei noa, mai terā noa, ʻaita hōʻē ʻohipa e nehenehe e tupu. I maere ai rātou i roto i te ʻīrava 27, tā tātou e ʻite nei, tā tāua e ʻite nei, nei. Nā ʻō ra e maere anaʻe ihora rātou atoʻa, ʻua uiui ihora rātou iho ē, i te nā ʻō ra ē, e aha rā teie, e aha teie nei parau ʻāpī? Tē faʻaue nei hoʻi ʻoia i te mau vārua faufau mā te mana, e tē faʻaroʻo nei rātou ia Ietu. Teie nei, nō te aha paʻi ïa, ʻo rātou e feiā haʻapaʻo i te ture a te Atua, e haʻapaʻo i te Atua, e riro te Atua ei Atua nō rātou, e tō rātou pārahi ʻāmuiraʻa e teie taʻata ʻo tei faʻahaerehia te temoni rāpaeʻau, ʻaita i ora ia rātou. ʻEre? Tē ʻite ra ia tātou ē tē vai ra te tahi ʻohipa, e tā rātou e ora ra, mā te ʻore e niuhia i niʻa iho i te tahi mau arataʻiraʻa tā te Atua i faʻatae mai ia rātou. E, i roto i te reira vairaʻa, mai te peu e hōhoʻa noa nō te faʻaroʻo, ʻaita rā e faʻaroʻo, ʻere? E riro atoʻa paha i te tahi taime atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana mai te reira atoʻa. Nō te mea, tītauhia tātou i te tahi mau taime ʻia haere faʻaoti i te pureraʻa i roto i te tahi ʻutuāfare. E haere tātou, nō te mea, e faʻanahoraʻa te reira nō ʻō mai te Atua ra. E mai te peu rā hoʻi ē, tē hinaʻaro ra tātou e faʻaora i te reira taʻata, e ʻere rā ia tātou te parau nō te faʻaoraraʻa. Tā tātou, te aniraʻa ia i te Atua e nehenehe ānei ʻia tauturu, ʻia nehenehe ā te ʻutuāfare ʻia ʻoaʻoa i teie taʻata, e nā ʻoe rā e te Atua e rave i te ʻohipa hopeʻa. Tā mātou ʻo te tāparuraʻa ia iā ʻoe. Māuruuru, ā. E noa tā tāua hiʻoraʻa i mua, Papi Willie, ā, i roto i te Mareko i te pene 20, Mareko i te pene 2, ʻīrava 28. Nō te haʻapāpūraʻa paʻi, i niʻa iho ā rā i teie parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tē nā ʻō ra te tāpati, e mahana ïa nō te tiʻamā. ʻEre? Teie nei, nō te aha e tiʻamā ai? E nā roto anaʻe i te ʻiteraʻa tātou ē ʻo vai mau te Fatu o te tāpati, e reira ia tātou e auraro ai, e haʻafaufaʻa ai taua mahana ra, e haʻafaufaʻa ai te ʻohipa, e ʻo ia tātou i te rave taua mahana ra, tē nā ʻō ra teie taiʻoraʻa i te Mareko i te pene 2, ʻīrava 28, Marc chapitre 2, verset 28, e teie nei, ʻo te Fatu atoʻa ïa te tāpati, te Tamaiti a te taʻata nei. ʻEre? I roto i teie ʻīrava nei, tē hinaʻaro nei Ietu i te faʻaʻite i te taʻata ē, e au ia tātou ʻia tūʻati atu i niʻa iho iāna, nō te raveraʻa i te faʻaoraraʻa i te taʻata, te feiā hoʻi ra e ora nei i roto i te hara, i te ao, i te mahana tātaʻitahi. E tē faʻahiti ra, i roto i te pene 3, mai te ʻīrava 1 o te puta Mareko, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 6, Papi Willie, e hoʻi mai ia tāua i niʻa iho i te hiʻoraʻa nō te rima marō. E te mea rā, faufaʻahia ai teie nau ʻīrava nei, te uiraʻa o tā tātou e ʻite. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tomo faʻahou atu ra ʻoia i roto i te tunato, i te reira te hōʻē taʻata rima marō, ʻua hiʻopoʻa mai ra rātou iāna i te faʻaoraraʻa ʻoia i taua taʻata ra i te tāpati, e pariraʻa mai nā rātou iāna, e ʻua parau atu ra Ietu i te taʻata rima marō, e ʻa tiʻa mai ʻoe i rōpū nei, e ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo tei hea te au te ture ʻia rave i te tāpati? ʻO te maitaʻi ānei, ʻo te ʻino, ʻo te faʻaora ānei, e te taparahi, ʻīrava, e tē nā ʻō ra, māmū noa ihora rātou, ʻīrava 5, ʻua hiʻo atu ra ʻoia ia rātou atoʻa, E ʻati noa aʻe mā te riri e te ʻinoʻino, e te mārō o tō rātou ʻāʻau, e ʻua parau atu ra i taua taʻata ra, ʻA tītoʻo mai na i tō rima, e tei tītoʻoraʻa mai ʻoia i tō rima ra, ʻo raro aʻe ra mai te tahi atoʻa ra. ʻĪrava 6, haere atu ra te mau Pharisea i rāpae au ra i reira, feruri ihora rātou e te mau Heretiani, e taparahi iāna. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia ʻī na paʻi i te feruriraʻa, te ʻāʻau paʻi o te taʻata, terā paʻi huru ʻino e vai nei i te taʻata, e haere roa hoʻi i niʻa iho i te faito, e hinaʻaro roa e taparahi roa. Haʻamou roa, Papi Willie. E, ʻoia. E nehenehe atoʻa i te tahi taime, iāʻu iho nei, te tahi taime, te tahi taime, te parau ra i te tahi taime, ā. Mai te peu e taʻata o te mārō, mai paʻi, ʻaita paʻi tāna faʻanahoraʻa nō te faʻatiʻaraʻa i tōna mārōraʻa, e tae hoʻi te tahi taime, e tae mai te feiā ra. Terā rā, nā mua aʻe te feiā ra e tae mai ai, e au hoʻi ia tātou, ʻia ʻite, ʻia tāmarū e nāfea, ʻaita atu e rāveʻa e hoʻi i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia, e reira e paraparau maitaʻi ai. Teie nei, mea rahi roa te hōhoʻa tā tāua e hiʻo mai i ʻō nei, tē vai ra nō te poto o te taime, tē vai ra teie taʻata o tei faʻaorahia i te mahana tāpati, i te ʻāpoʻo pape nō Petetaita, i muri aʻe e 38 matahiti i te vairaʻa i roto i te perehuraʻa, ʻua haere mai ʻo Ietu, e ʻua faʻaora i teie taʻata nei. E te tahi hōhoʻa tā tāua e au atoʻa ʻia ʻite mai, teie ia taʻata matapō, fānau matapōhia. E teie taʻata nei, e tē uiui ra paʻi te tahi mau taʻata ia Ietu ē, nō hea mai te fifi o teie taʻata i matapōhia ai ʻōna? E hara ānei nāna iho i rave, ʻaore rā te hara i ravehia e te mau metua, ʻo te pateʻa mai i niʻa iho iāna? Tē parau ra ʻo Ietu ē, e ʻere te hara nāna iho i rave, e ʻere atoʻa te hara o tei ravehia e te mau metua, ʻia nehenehe rā tātou ʻia ʻite i te ʻohipa tā te Atua e rave, mai roto mai i teie fifi fārereihia e teie taʻata matapō nei. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave? Maoti rā, ʻua tutuha ʻo Ietu i niʻa i te repo, e ʻua ō i te repo, e terā huare tāna i tutuha atu, e ʻua parai i niʻa iho i te mata ʻino o teie taʻata matapō nei, e ʻua parau teie taʻata matapō nei, ʻa haere, ʻa horoi tō ʻoe mata i Tiroama, e ʻaraʻara ia tō ʻoe mata. Te ʻohipa ia tā te taʻata i rave. C'est normal, nō te mea i fānau matapōhia ʻōna, e taʻata paʻari terā i te taime. Tei niʻa paʻi ia i te faito ʻua hau atu i te 20 matahiti tōna vai-noa-raʻa i roto i te pōiri. E teie, e rāveʻa teie e hōroʻahia mai nei. ʻAita ʻoia i taua i te huare o Ietu e te repo paraihia i niʻa iho iāna. ʻUa faʻaroʻo atoʻa teie taʻata i te parau tā Ietu i parau i niʻa iho iāna ē, haere ʻa horoi tō ʻoe mata i te pape i Tiroama, e reira tō ʻoe mata e ʻaraʻara ai. E tōna iho ā peʻeraʻa i te faʻaueraʻa tā Ietu i parau iāna, i reira tōna mata te ʻaraʻara ra. ʻEre ānei mea nehenehe te parau nā te Atua mai te peu ē, ʻo te reira aʻe tō tātou huru. I parau ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi ē, te hōʻē mahana faʻaoraraʻa. E te hōʻē mahana faʻaoraraʻa, ʻo te mahana tāpati. Teie nei, Papi Willie, nō te pūʻohu roa raʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Tē faʻahiti ra Ietu i te Mataio te pene 2, e pene 12, i te ʻīrava 12. Matthieu chapitre 12, verset 12. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻere ānei e maitaʻi rahi tō te taʻata i tō te māmoe, e au maori te ture ʻia hāmani maitaʻi i te tāpati? Te uiraʻa paʻi, te uiraʻa, e aha paʻi tā tātou e rave nei nō te maitaʻi o te tahi pae atu, te tahi atu pae, i te mahana tāpati, Papi Willie? Te tahi manaʻo pūʻohu tā tāua i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei. E, ʻoia. ʻIa paʻi, ʻia moʻehia ia tāua ē, terā rima faʻaora, ʻaore rā terā reo faʻaora, ʻaore rā terā peu faʻaora tā Ietu i rave i niʻa i te mau taʻata atoʻa, e tūʻati te reira i roto i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae mai nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata i roto i te ʻere. Mai te peu ē, te reira te tāpaʻo tā tāua e au ʻia ʻite, mai roto mai iā Ietu, ʻo tā tātou e au atoʻa ʻia faʻanaho i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. Maoti rā, ʻo te faʻaoraraʻa i te taʻata mai roto mai tō rātou taʻa ʻore. E te faʻaoraraʻa i te taʻata mai roto mai tō rātou taʻa ʻore, ʻoia hoʻi, te vauvauraʻa ia i te parau nā te Atua i mua ia rātou. E ʻia haʻapaʻo rātou i te parau nā te Atua, ʻia au i tā te Atua i tītau mai ʻia haʻapaʻohia, e ora rātou, ʻeiaha i tō rātou noa oraraʻa, tā tātou e ʻite nei i teie mahana, i roto atoʻa rā i te oraraʻa pae vārua. Nō te mea, i roto i te oraraʻa pae vārua, mea faufaʻa aʻe ia i te oraraʻa i te pae tino. Nō reira, te tahi taime, ʻo Tātani iho tei parau ia Ietu i muri aʻe i tō Ietu arataʻiraʻahia i te mētēpara, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāmatahia, nō te ʻiteraʻa ē, e aha te huru o te paʻariraʻa o Ietu. E te parau ra ʻo Tātani ia Ietu ē, ʻua ravaʻi paha te reira 40 mahana teie nei tō ʻoe ʻoreraʻa e ʻamu i te māʻa, tē paruparu noa atu ra ʻoe, ʻa faʻariro i teie mau ʻōfaʻi nei ei pane, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tāmāʻa. Te parau ra ʻo Ietu ē, eʻita paʻi te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra. ʻAita te reira e parau mai ra, eʻita te taʻata e ora. Terā rā, e ora ʻōtiʻa paʻi tō reira. ʻEre? I te mau mea atoʻa rā, i nā roto mai te vaha o te Atua. Te reira te mea faʻahiahia nō tāua i teie poʻipoʻi, terā parau, tā Ietu e parau ē, eʻita te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra, i te mau mea atoʻa rā, i haʻapaʻohia e te Atua. Māuruuru, ā. Tē faʻahiti nei te manaʻo, te mau hoa here, ʻua tae mai te tītauraʻa ia tātou nei, ʻia haʻapae i tā tātou ra mau ʻohipa, ʻo tē hopeʻa mai te mahana tāpati. E tē fāriʻi nei tātou i te taime nō te haʻapaʻoraʻa, e nō te aupururaʻa i te tahi atu pae taʻata. Mai te tahi ra huru tiʻa o te auraroraʻa i te mahana tāpati. Nō te aha, te mau hoa here, ʻia au i te ture maha, ʻua riro te mahana tāpati ei mahana nō te faʻaearaʻa, e nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E nehenehe rā tātou e rave i te tahi mau tāpura ʻohipa, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i te mahana tāpati, tāmahana ana ia rātou tei roto i te ʻati, i roto i te ʻoto, ʻua riro te reira mau ʻohipa ei faʻahanahanaraʻa i te Atua i tōna ra mahana moʻa roa. E terā te tahi mau manaʻo rarahi o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mai roto atu i te haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, e mahana nō te faʻaoraraʻa. Terā te mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia haʻamāuruuruhia tō tātou Atua, māuruuru Papi Willie, māuruuru tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻoutou pāʻatoʻa o tē faʻaroʻo mai i teie haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, e ʻia haʻamāuruuruhia, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua. E ʻōpani tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te pure a Papi Willie. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō teie poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou. Riro mai iā ʻoe i te itoito taʻa ʻē nō māua te taeaʻe Claude, ʻia nehenehe ā māua nā roto i te māʻa mēti e vere i roto ia māua, ʻia faʻaʻite i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie ʻāparauraʻa. Nō reira, ʻia riro teie mau parau ei faʻaferuriraʻa i te taʻata e faʻaroʻo mai ra, te ʻiteraʻa ē tei hea ʻo ʻoe te tiʻaraʻa i roto i te mau mahana haʻamoriraʻa tā te taʻata e haʻamori nei i teie mahana. Mai te peu ē, ʻo teie te mahana tāpati tā ʻoe i faʻaue i te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa atoʻa o teie nei ao ʻia haʻapaʻo i te reira mahana tāpati, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia rātou, e ʻo tā mātou ia e peʻe nei. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te haʻapiʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia itoito i roto i tā ʻoe ra parau mau. I roto ia Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atoʻa mātou iā ʻoe i teie pure, e te maharaʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.